Meunyoe aneuk lam jangka 24 jeuem, dari jam ke jam kita harus tahu apa kerjanya si anak itu. 24 jeuem. Cuman tapeugah bak aneuk, "Kujaga gata hai neuk meutuwah deungon penjagaan yang sangat ketat," nyak beda kah ngon ék. Nyak beda gata ngon iek. Meunyoe kamoe pimpinan dayah pih na jok iek keunoe u dayah nyan han pot tueng. Hana meutu'oh peugöt. Seun teuh beungoh kabé plastik keunoe dalam jih berak. Keumah kamoe pimpinan dayah. Nyang tajok dalam dayah aneuk. Kah. Kah. Hai kah. Na meuri rayeuk ayah bak mata teuh, bak até teuh. Cap taci pet mata, ta-eu siat ayah nyan kiban ayah. Karena ayah mulia bak pandangan Allah, karena mak mulia pada pandangan Allah, sehingga melalui Rasulnya, Rasulullah mengajarkan kita selalu untuk berdoa kepada ayah dan mama. "Istaghfiru dzunubakum wa dzunuba abaikum wa ummahatikum." Tuntut ampun olehmu akan dosa-dosamu dan dosa dua ibu bapakmu dengan kalimah, "Rabbighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghi." Mau tidak kita berdoa untuk dua mereka, ayah dan mama? Silakan didoain, ya. Semoga mak dan ayah resmi uroe nyoe menjadi asoe syurga. Meunyoe barakon gohlom resmi. Insya Allah. "Istaghfiru dzunubakum wa dzunuba abaikum wa ummahatikum." Rabbi. "Istaghfiru dzunubakum wa dzunuba abaikum wa ummahatikum." Rabbighfirli warhamhuma kama rabbayani shaghira. Uman rupanya leupah mulia ma nyan. Rupanya leupah mulia ayah nyan, sehingga Allah melalui Rasulnya menyebutkan, terhadap siapapun yang mendoakan terhadap ibu dan ayahnya empat kali saja setelah selesai maghrib, nyan rezeki tamong meukarat-karat ni. Astaghfirullah, nyoe teubi doa, doa wirid nyang jeuet keu itamong rezeki. Nyang keuben na tanyong teungku-teungku, pane rezeki teungku-teungku lé. Meudroe geutanyoe geutupat, teungku. Meudroe hana geutupat, ho rot itamong rezeki hana geutupat. Meunyan nyan rezeki payah rezeki kok hana geutupat. Doa keu ma deungon tawali istighfar empat kali saja selesai setelah maghrib. Astaghfirullahal azim. Kheun, astaghfirullahal azim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Lheueh mugreb, padub goe? Peuet goe. Rezeki dimeukarat-karat tamong. Ikheun lé kacang, "Bèk katamong kah ilèe hai udeueng, bah kutamong lôn ilèe." Dimeukarat-karat. Keumudian dikheun lé péng rupiah bak péng ringgit, "Bèk katamong kah ilèe ringgit, bah kutamong lôn ilèe," kheun rupiah. Dimeukarat-karat. Disebabkan kemuliaan doa yang didoakan terhadap ibu dan papa. Beutôi? Beutôi? Kaya aju. Singoh beungoh kaya aju. Hai peue neukhem? Ureueng jameun u seugai limong bak i lampôh geuh. Jeuet aneuk keuh keu gubernur. Kon aneuk gubernur jeuet keu gubernur. Aneuk apa nyang u limong bak i lampôh jrat. Ureueng jameun u seugai 10 bak, na bak peunakheun, na bak campli, campli Cina 10-10 boh ateueng. Jeuet aneuk keu bupati, hana bupati dipeulahé lé bupati, hana. Aneuk apa nyang na u geulampoh jeurat 10 bak? Pakon? Karena mereka adalah orang-orang cinta kepada ibu dan bapak mereka. Geukheun bak ureuëng beuet ka tamong nyak u lampôh ka pot capli. Geuharapkan doa bak ureuëng pot capli keu maku geuh nyang na lam lampôh jeurat. Taneuk keusetiaan geutanyoe uroe nyoe keupada ma dan ku teuh nyang uroe nyoe na dalam kubu. Keusetiaan itu hilang. Bukti lampôh jeurat le meuteun, beutôi? Hana, inoe hana lôn tuan kalon peungeuh-peungeuh mandum lampôh jeurat. Bék takheun ureuëng bui yoi tamong. Kami. Kah. Nyan treuk lheueh mugreb laju. Ka nyoe? Nyang lucu lôn tuan mi. Lheueh lôn peugah bak gob, ilôn tuwoe lom. Hai kareuna ka tabaca peue laén. Geujak ureuëng gak peugah, "Alhamdulillah Teungku, watée Teungku peugah uroe nyan bit ka lôn peubuet dan alhamdulillah mudah that. Pineung hana ikab lé tupée. Pineung eumpeuen tupée tapi hana ikab lé tupée." Nyoe kon udeueng, udeueng ipajoh lé tikoh, padahai udeueng nyan kon eumpeueng tikoh. Keujeuet-keujeuet ureuëng gak peugah, "Teungku, padé ka ikab lé tikoh." Alhamdulillah lôn tuan peugah. Ituri that tikoh nyan eumpeuen mantong. Meunyoe dub-dub puluk nyoe akai teuka lôn pike lom kon padé layak jih pajoh. Aneuk-aneuk aki teuh payah pajoh tikoh kurai ron. Ka beutôi? Beutôi mi? Beutôi? Cukôp brok akai teuka kurai ron. Meuseu tutong rumoh taplueng u seumeujid, ya ureuëng neupeubla rumoh lôn, hana ureuëng lam seumeujid, hôi tajak bak keudè kupi ureuëng. Mulai beungoh inan, mulai poh 8 malam sampai poh 10, poh 18, poh 4 ka. Kembali bak sot. Ayah dan mama kita yang telah melahirkan kita sebagai anak-anak mereka, mereka menginginkan kita kesalehan kita di berbagai posisi, dalam kondisi bagaimanapun kita, dan di profesi apapun kita. Meuseu geutanyoe uroe nyoe gasien mi, nyang geuharapkan oleh mak dan ayah geutanyoe, hai neuk, walau gata hana tapajoh bu lhée uroe sigoe lagée gob pajoh. Beutôi? Beutôi? Nyang lôn harapkan bak gata hai neuk, miskin gata bak menjadi miskin sebagai miskin yang saleh. Orang miskin yang saleh. Meuseu seandai jih uroe nyoe geutanyoe kaya, mak dan ayah kita tidak mengharapkan dengan kekayaan kita. Kadang gobnyan ka tuha meugeupajoh pih han ék lé. Tapi yang geuharapkan oleh mak dan ayah kita hanya satu saja, yaitu supaya bagaimana kita menjadi orang kaya yang saleh. Orang kaya yang dermawan ndak bisa tidur kalau sebelum mendermakan hartanya. Tidak bisa makan kalau sebelum menyedekahkan hartanya. Enggak bisa, enggak bisa, enggak bisa, enggak bisa minum kalau seandainya gohlom geusedekahkan harta gobnyan. Kaya yang saleh. Kalau seandai jih geutanyoe jeuet keu neulayan, hana geuharap that eungkôt lé mak ayah geutanyoe, tapi nyang sangat geuharapkan bak menjadi geutanyoe sebagai neulayan yang saleh. Kalau seandainya geutanyoe uroe nyoe jeuet keu petani, ayah dan mama kita tidak mengharapkan hasil pertanian kita. Tapi yang paling beliau harapkan adalah supaya bagaimana kita menjadi sebagai petani-petani yang, ayah nan deungoe nyoe. Dak kuhèk kupeugah. Droeneuh nginjing keunoe keudroe lagèe takoh ôk. Meunyoe kheun ayah kon lagèe takoh ôk aneuk miet binéh jalan. Trok lé moto prak lé mata bak jalan. Kalau seandainya geutanyoe uroe nyoe jeuet keu bupati, bèk keu bupati lé, bagah that. Kalau seandainya kita hari ini menjadi seorang suami, mama ayah kita mengharapkan kita menjadi suami yang saleh. Kalau seandainya geutanyoe menjadi seorang ayah kepala keluarga, mama ayah kita hanya mengharapkan kita menjadi kepala keluarga yang saleh. Bila seandainya geutanyoe menjadi meuneupeugah seorang kepala lorong, ayah mama kita mengharap kita supaya bagaimana kita menjadi kepala lorong yang saleh. Kalau seandai jih geutanyoe jeuet kepada seorang kepala desa, ayah mama kita mengharapkan kita supaya bagaimana kita menjadi kepala desa yang sah. Kalau seandainya kita menjadi seorang camat, ayah mama kita tidak bangga dengan kreueng nyang geutanyoe lhat bak dada geutanyoe. Tapi ayah dan mama kita mengharapkan kita supaya bagaimana menjadi bapak camat yang saleh. Betul? Kalau seandainya geutanyoe uroe nyoe jeuet keu bupati, ayah mama kita kon kemegahan, kon keagungan, kon kemuliaan yang geutanyoe dapatkan dengan sebab kebupatian kita yang mama ayah harapkan. Bukan. Tapi yang ayah mama harapkan adalah supaya bagaimana kita menjadi bupati yang saleh. Betul? Kalau seandainya kita hari ini menjadi gubernur, yang diharapkan dan yang dipandang oleh mama kita bukan buet kreueng nyang na bak dada geutanyoe, bukan. Kon karena na ureuëng buka pintoe moto teuh, bukan. Bukan karena na pengawal teuh, bukan. Yang diharapkan oleh seorang mama dan seorang ayah adalah supaya bagaimana kita menjadi seorang gubernur yang sah. Kalau seandainya kita menjadi pimpinan dayah, yang mama harapkan hanya satu saja, adalah supaya bagaimana kita menjadi pimpinan dayah yang saleh. Kalau seandainya hari ini kita menjadi santri, yang mama ayah harapkan adalah supaya bagaimana kita menjadi santri yang saleh. Maksud dari kehadiran dayah, inilah maksudnya, untuk berupaya supaya bagaimana ini umat menjadi umat nyang ék peutrok heuet ma jih. Beutôi? Peue heuet ma? Aneuk nyang sah, nyang saleh. Inilah maksud kehadiran ulama bersama dayah. Inilah maksud kehadiran para abu bersama dayah. Hadir untuk berupaya supaya bagaimana umat ini menjadi umat yang diharapkan oleh ayah dan mama mereka, yaitu menjadi anak yang sah. Idroe ku jameun na ureuëng kheun, ilong mi jameun. Ureuëng eu ateueh ulôn tuan, nyan gohlom gét teubleuet aneuk matai ka keunong tampa bak mieng jih. Nyan ulôn tuan, jameun. Nan deungoe peue hana? Gohlom gét teubleuet aneuk matai ngieng ateueh lom, nyan ka keunong tampa bak mieng. Trap! Keunong tampa. Sehingga watée jikheun lé ureuëng, "Ka trok Teungku Munir Kiran." Teungku Munir, beuna kheun, "Ka trok I Munir deh." I Munir jikheun, ya ucu i peuluwang. Na ureuëng kheun bak ulôn tuan. Hai, han ubah akai kah nyan Munir nah meunyoe kon kajak lam dayah. Nyan bai kheun. Idroe ku watée nyan hana kuteupeu lam peue dayah. Peue na lungkée dayah. Peue dayah nyan peugah na peue nyan dayah. Sehingga diperkenalkan dayah, sehingga ulôn tuan meulangkahlah u dayah. Nyan watée trok u dayah keuh, hadir saya mungkin bersama kawan-kawan, hadir dengan membawa kebodohan besar, hadir dengan membawa kejahilan besar, jahilun billah, jahilun bi Rasulillah, jahilun bi kutubillah, jahilun bi malaikatillah, jahilun bi yaumil akhir, jahilun bi qada'il qadri minallah, jahil. Rupanya watée trok lam dayah ka na gurée. Gurée poh sipeue nakheun lheueh suboh. Gurée lheueh mugreb. Gurée lheueh-lheueh, gulée meuneupeugah poh 9, peuet boh mapo, peuet boh lam siuroe peuet boh watée beuet. Hantom meuta-eu pih tanyoe bak ma teukon. Beutôi, beutôi. Beutôi, Mi. Beutôi. Ya, ban. Hantom meuta-eu pih dayah bak ma teukon nyoe ka trok teulang dayah. Watée trok lam dayah nyan keuh gurée nyan bak geuklok jahé, Mi. Geuklok lé guru beungoh geuklok jahé nyan geupinah. Di seandai jih Allah geupeuleumah jahé dan geupeubeuntuk jahé, geupeubeubau jahé deungon baunya jahé. Mi dan ayah nyang teuhoreumat, ubena bangke tapeusapat, dari ujong timu sampai ujong barat, dari masyriq sampai u maghrib, tatumpok bangke leubeh kheb jahé ngon bangke. Beutôi? Beutôi? Nyan keuh geuklok jahé nyan geupinah lé gurée beuet poh 9. Lé guru suboh pih nyan buet geuklok jahé. Geuklok jahé teulang dayah. Hana geupajoh, hana geujieb ié, Mi. Tapike lé geutanyoe murit, hana geujieb-jieb, hana geurudah-rudah ié babah gurée teuh, hana geurudah-rudah ié babah, Mi. Hana geurudah-rudah ié babah gurée. Tanyoe dudoe tateupeue bahwa nyan keuh ié babah nyan jeuet keu ié geuh watée beungoh. Nyan keuh ié babah nyan jeuet keu ié geuh watée leuho. Nyan keuh ié babah nyan jeuet keu ié geuh watée lheueh mugreb. Nyan keuh ié babah nyan jeuet keu ié geuh watée geuseumeubeuet lheueh seumayang Isya. Guru-guru kita di dayah. Kelas tajzi kita ada empat orang guru. Buet sama klok jahé pinah. Kelas satu kita punya empat orang guru. Kelas tiga punya empat guru sampai seterusnya. Atas arahan pimpinan Abu, atas irsyad daripada pimpinan guru besar, seperti ini kamu lakukan, seperti ini kamu lakukan supaya kejahilan mereka hilang. 7 thon tinggai lam dayah. Kemudian kita diperintahkan untuk klok jahé ureuëng laén menurut kemampuan yang ada. Kemudian setelah tateubiet u luwa dayah, watée ka taduek lam gampông dan taduek meuneupeugah tapeugét dayah, barô meuri oman awai that tawoe lam dayah. Meuri awai. Ya Nabi, meuri that awai tawoe. Ha. Nyan keuh jeuet ngon gurée. Melebihi daripada ayah dan mama. Apabila ada sesuatu sangkaan dalam hati terhadap guru, jangankan diungkapkan, ata nyang na lam até dan wajéb boh. Wajéb pinah. Meunyoe meuneuk peugah, nyoe teuingat lôn Abu geuceurita lé Abu Maimun. Abu Maimun di Geudong. Na sidroe ureuëng, ya, geubeuet lam dayah, barokon di gampông geubeuet bak Teungku Imum. Bak Teungku Imum geubeuet. Watée uroe raya, watée geuwoe gampông dari dayah, sabe geujak bak Teungku Imum nyan. Tapi karena di kutika teungku meuneuk peugah ngon di kutika ureuëng gampông ka dipeuteungku gobnyan. Ka ipeuabi, ka dipeuabu, ka dipeuwalét, walét ka meucupi. Bak saboh uroe raya geutanyong mi lé teungku, "Hai teungku, keu jeuet hana teungku jak-jak lé bak ulôn tuan?" Geujaweueb, "Inoe pane lôn, lôn jak bak teungku, kon teungku payah jak bak lôn." Nyan teungku pungo. Weueh até geuh, meudrab-drab uroe ie mata geuwoe keudeh geutanyong lé umi hana geujaweueb, batén geutanyong pakon neuklik, maken rayeuk geuklik. Geujak aneuk geutanyong hai abu pakon neuklik, maken rayeuk geuklik. Apa yang terjadi terhadap si teungku ini? Siminggu keumudian gobnyan geuyueb babah. Yueb babah sira jak. Siminggu lheueh nyan geuyueb sulem. Óh lheueh nyan ka peudato sira jak. Óh lheueh nyan dudoe ka toh ié bak jalan, hana rhah. Óh lheueh nyan dudoe toh ék lam ék nyan toh ié. Na siminggu nyang ka ulôt ramah. Lheueh ramah lheueh. Nyang keujeuet meunyoe geutanyoe murit, meunyoe reuncana bék pajoh ék, beugét ngon gurée. Beujroh ngon gurée. Walaupun gurée nyan yang mengajarkan kita satu huruf saja daripada ilmu pengetahuan. Dayah, umi dan ayah yang terhormat hadir untuk itu. 20 thon taduek dayah, uroe nyoe han tajeuet teken lom. Sebagai aneuk nyang saleh, sebagai saleh sempurna. Han tajeuet. Han tajeuet teken lom. Ka kajak beuet i Kah Munir sekian tahun, ka kaseumeubeuet uroe nyoe sekian tahun, dayah kon saboh ka dua boh. Ci teken siat kah sebagai ureuëng nyang saleh, saleh nyang sempurna. Ka jeuet teken? Han. Man keupeue ci kaseumeubeuet? Meunoe. Gohlom droe teujeuet keu aneuk saleh, uroe nyoe ka berhadapan geutanyoe menjadi orang yang mengharapkan aneuk geutanyoe sebagai aneuk nyang saleh. Man tapeugah bak aneuk teuh, "Hai nyak, nyoe yah keuh gohlom bereh." Nyan, payah peugah nyan. Cuman ka deungoe ayah, meunyoe kah ka deungoe ayah, ayah-ayah bereh, insya Allah kah-kah bereh. Kiban cit tamu bereh tamu bereh-bereh. Kon nyoe mi. Hai kon nyoe. Meunan. Hadanallah wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.